Omwene ne ku yambeke. Etumwalaka. Ovaudifi Ovakriste tava udifile ehanauno. Ovaudifi veengeleka kave shi lela eshi tava ningi kuvo vene. Ngee hasho, ngeno otava efa ndele tava mweneke omakanya avo. Ngeno otave lininipike ndele tava pula ehalo laKalunga lilipipo. Ihava pwilikine aveshe kOmwene Jesus Kristus, ngeno otava wanifa po ehalo lOmwene ngaashi e li teelela muvo paife mefimbo keshe efimbo eli. Ndelenee paife ova yandja omitima davo moutangalali. Ove li ve lininga aveshe ovatondi vaKalunga, nakeshe shimwe tave shi ningi ohave shi ningi okuhandukifa Kalunga. Ovanhu ve li ngaha ove li va tokolwa nale, nakeshe tuu tave shi ningi meni leengeleka davo otave shi ningi okushonga ehandu laKalunga. Ngee tava udifa nokuprofeta otave shi ningi mehanauno laalushe lavo vene, ehandukilo lavo laxuuninwa, osheshi ovanhu ve li ngaha ove litula vene konhunhu ile ile, nove li tava pangele ngaashi eehamba neehambanghainhu, itava kumwa kusha. Itava pwilikine komapukululo, ve lininga ovapofi komaanyenyo aKalunga nove lininga ovafitamatwi komalombwelo nomaufo aKalunga. Ove li va fingilwa ehanauno noshiponga oshi li she va teelela. Ngeenge alushe tava udifa, ohave lihongelele ongelele onduba yomakala a xwama kombada yomitwe davo vene, neudifo lavo oli li tali eta ehandu laKalunga kuvo vene. Otava udifile ekano, osheshi ove li va tula ovanhu vaKalunga moupika nove va kwata ko nonghatu keshe nonoipupulu yomilungu davo. Ngeenge Omwene Omunamapangelo aeshe e li ta ufana ovanhu vaye ngaashi elombwelo laye e li yandja tali ti, Djeni mo muye, ovanhu vange, ove li alushe va pandeka nokukelela ava va hala okudja mo. Osho ve li ngaho, ove li alushe tava xwameke omundilo ou konima tau va lungwinifa po. Omhepo yaKalunga oi li tai ufana ovanhu vaKalunga, ndele vo ove lininga votete oku i lwifa onga ve li tava lwifa omunhu mukwao. Ihava efa okusheka ominge nOmhepo Iyapuki, sho osho nee omatimba avo taa kala po fiyo omefiku lOmwene. Nomefiku olo otava ka kala moudjuu muhapu u dule waava inava itavela. Osheshi kave li ashike va tangalala naKalunga, ndele ove li yo tava shekifa Kalunga nokulonga ovanhu etangalalo osho yo okukelela ovo va hala okulongela Omwene Kalunga mouyuki nomomaliudo mayela nomawa okomutima. Ngeenge ove ou li omuudifi wongeleka, oshe ku wapalela u pate okanya koye ndele to lilongo ehalo laKalunga lilipi po. Kashi ude, Omwene Jesus ote ku file onghenda. Ngumaunei po omakuma nomakulukuma eni, ndele tamu efa ovanhu vaKalunga va ye nombili. Omwene Jesus ne ku yambeke.